Ицәажәоит, ишәнарбоит Аҟәа. Аефир аҿ аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, акреиԥсуа телехәаԥшцәа. Хәлыбзиақәа. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра иахыҵит 40 шықәса. Ателехәаԥшра ашьақәгылара иазкны ҳкорреспондентцәа аефир иаздырхиеит анҵамҭа. Раԥхьа уи шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит. 1978 шықәса абҵарамза 6 ауха аԥсуа жәлар ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын аефир ахь ацәырҵра. 19 сааҭ рзы ателербагақәа ирнылеит аҳҭнықалақь Аҟәа асахьа, анаҩс игеит зегьы еицырдыруа ашәа «Шәнеибац». Хәлыбзиақәа, аефир аҿ аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә телехәаԥшра аԥҵара ари аԥсуа жәлар шықәсы рацәалатәи рықәԥара иалыҵшәоуп. Ари аус ахыҵхырҭаҿы игылаз ауаа акыр ауадаҩрақәа ириааиуан, рҭакԥхықәра дуи рпатриотизми иабзоураны. Аԥсуа жәлар ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын ртелехәаԥшра аартра. Уи аусзуҩцәа раԥхьатәи апрограмма ҩаӡара ҳаракыла амҩаԥгаразы ирылшо зегь ҟарҵон. Раԥхьатәи апрограмма асценари аус адырулон акыр мызқәа рыҩныҵҟа. Аҭыхрақәа рышьҭахь аматериалқәа амонтаж Қарҭҟа иганы иҟарҵон. Раԥхьатәи адикторцәа Леонид Хышбеи Кама Џьапуа-иԥҳаи ракәын. Анаҩс аефир ахь ицәырҵит Емма Адлеиԥҳа, Рауф Чепиа, Зураб Аргәын. Раԥхьатәи ашықәсазы аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь ицәырҵуан мчыбжьык ахь ҩынтә, 15-15 минуҭ. Усҟан ателехәаԥшра еиҳабыс даман Шамиль Хәсеин-иԥа Ԥлиа, адырраҭарақәа редакторс Рауль Лашәриа, арежиссиор хадас Гәырам Амқәаб. Ателехәаԥшраҿы аус зуаз рзанааҭқәа еиуеиԥшымызт. Гәырам Амқәаб ида хықәкыла ателехәаԥшра атәы здыруаз ыҟамызт, аха зегьы еидгылан уск иаҿын. Арахь ателевидение ҳарҭангьы, ус ҳзымургьы уигь ԥхашьаран. Арахь аҟаҵара ицәгьан, арахь атехника ыҟамызт. Зны-зынла абри акиноплионка иҭаҳхуаз аеропорт аҟны иганы, Қарҭ иахьӡызи проявить ҟаҵаны, нас даҽа рейск анаауаз иацҵаны иаашьҭуа, егьи ус агәаҟрақәа рацәаны иаман. Гьаргь Ламиа ателехәаԥшра анаадырт инаркны телеоператорс аус иуан. Астудиа данааҩнала, илаԥш иҵашәоз ируакхеит иахьа уажәраанӡагьы ахархәара змоу иара икамера зықәгылаз ашьапы. Иуадаҩын аусура, аха ҳхықәкы анагӡара ҳалҳаршар акәын, иҳәоит иара. Усҟантәи акамерақәа хьанҭан цәгьала, иара аштатив ҳәа иҟоу ашьапқәа уажәыгьы ишәымоуп, ара акы, уи ашьапы аасҭа иара иахагылаз акамера иаҳагьы ихьанҭан. Нас уи еимыҵуан, иара еимыхны хазы, нас хҩык-ԥшьҩык шьҭырхыр акәын, ус узышьҭыхӡомызт. Нас уа усҟан иҟаӡамызт редактор ма, режиссиор ма, техникагьы ҳәа, зегьы ҳаидгыланы, ҳаицхырааны, ус акәын, зны-зынла ианҳаршозгьы ыҟан. 1978 шықәса нанҳәа мзазы иааган еиҭаҵуаз ателехәаԥшратә станциа, иара убасгьы Урыстәыла егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи атехника. Ателехәаԥшра маҷ-маҷк аҽеиднакылон, ҳәарада, аефир ахь ицоз ахылаԥшра аман. Раԥхьатәи адырраҭара аефир ахь ианцәырҵ, ақырҭцәа аҿагылеит аԥсышәала мацара ицәажәоз адырраҭарақәа ателехәаԥшрала арбара, аха урҭ рхықәкы рзынамыгӡеит. Мчыбжьык хынтә ҳанҭыҵуаз ыҟан, егьи сааҭыбжак, убри сааҭыбжак азыҟаҵара амчыбжь зегьы уадхалон, избан акәзар, нас апартиа ыҟан, аиҳабыра ыҟан, урҭ ирҳәоз наугӡар акәын, нас араионқәа бжьба, Егры инаркны Ԥсоунӡа зҳәаз еиԥш, иахьа аефир ахь иушьҭозар, асааҭыбжактәи ажәабжь ҿыцқәа рҟны уа араионқәа рызегьы урбар акәын. Нас аполитика ыҟан, уа ақәҵарақәа рыдыркылон, аԥҟарақәа рыдыркылон, акомпартиа иаднакылаз, егьи асовет еиҳабыра иҟарҵаз, абарҭ зегьы анурԥшыр акәын ателехәаԥшраҟны. Иҳәатәуп, еиҭаҵуа ателехәаԥшратә станциа Аԥсныҟа ианааргоз ауадаҩрақәа рацәаны ишырԥылаз. Уи Аҟәанӡа имнаӡарц азы аҽазыжәарақәа рацәаны иҟаҵан. Ирыманы ишаауаз Шәача уааӡаанӡа ибжьысит амашьына, амотор. Инаганы идыргылан, Шәачатәи ателехәаԥшра ацхыраара ҟарҵон. Ауха иахьгылаз, акапот аартны ус игылан. Ашьыжь ҳангыла, ашьыжь ҳанааԥш, амца, иахьӡу алҩа аума аҟан. Ҳнеины ҳахәаԥшызар, хлитрак зкуа абензин ҭатәаны, Атряпка ҭаҵаны, амца ркны иаҵадыргылеит. Ишакәхалакгьы, еиҭаҵуа ателехәаԥшратә станциа Аԥсныҟа иааган. Уи иазыԥшыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷмызт. Аплощадь аҿы ажәлар ԥшын. Ишԥарыдыркылеи? О, уи ҳәашьа амам. Ажәлар гәырӷьон. Абри аплощадь аҿы еизеит ажәлар. Абри зегьы иазыԥшны игылан, уажәшьҭа ҳшааиуаз рдыруан азыҳәан. Раԥхьатәи адекорациеи аекран ахь ицәырҵуаз асахьеи знапы иҵазкыз дыруаӡәкуп асахьаҭыхҩы Павел Амҷба. Иара иҳәоит урҭ ашықәсқәа даҽакы ишрыламҩашьо, идыз аҭакԥхықәра шыҳаракыз. Еиқәыршәатәын аԥсуа телехәаԥшра ҳәа иара ахаҿы аԥсуара иазкны, аԥсуара иадҳәаланы иақәнаго атитр ҳәа иашьҭоуп убри аԥшаара. Ари нас Гәырам Амқәаб ицхыраарала даара акыргьы ҳазхәыцит, даара акыргьы аескизқәа ҟаҳҵеит, ахадаратә анбанқәа ааи Т. Павел Амҷба игәалашәоит атитрқәа рыҟаҵараан акәамаҵамарақәа шацыз атәы. Усҟан акомпиутерқәагьы ыҟаӡамызт, убри зегьы абӷьыц шкәакәаҿы тушла, перола иҩтәын. Иахьа адырраҭараҿ дыҟоуп, абригь, абригь, абригь ҳәа нҵаны. Нас уи зегьы акамераҿы абас апапитр ҳәа ауп иладыргыланы, акамера иагон. Акамера иагон, апипитр ҳәа зышьҭаз аӡә дадгылазар акәын, ианыҭнахлак, ани икаршәын, даҽак шьҭихыр акәын. Маҷ-маҷк ателехәаԥшра аусура аҽарҭбаауан, рхыԥхьаӡарагьы иацлон адырраҭарақәа аззырхиоз ажурналистцәа, аоператорцәа, арежиссиорцәа, амонтажҟаҵаҩцәа. Еиҵагылеит ззанааҭ иазҟазаз аколлектив. Аусураҿы ирԥылоз ауадаҩрақәа ириааиртә алшара рынаҭон рзанааҭ ахь ирымаз абзиабареи ирзыԥшыз ахәаԥшцәа рҿаԥхьа ирыдыз аҭакԥхықәреи. Аибашьра ашықәсқәа раан акәзар, ахәыҷы инаиркны абырг иҟынӡа ажәабжьқәа рҭыҵра иазыԥшын. Уаҟа дара иаадырԥшуан мрагылареи мраҭашәареи афронтқәа рҿы иҟаз аҭагылазаашьа. Ҳаибашьцәа рхырӷәӷәарҭақәа рҟынтәи анҵамҭақәа аздырхион ҳжурналистцәа. Дара усҟан рнапы иҵаргаз хәы змаӡам нҵамҭақәоуп. Иҟоуп уи зыԥсы ахҭнызҵазгьы. Аибашьра ианалага, нас аҷкәын усҟан иаҳа ҳқәыԥшқәан, абџьар ҳкып афронт ахь ҳәагьы ус ҳгәы иҭан, аха иара Владислав Григори-иԥа Арӡынба, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы, дааҳаԥхьан усҟан абас ҳжакьақәагьы аушьҭны егьин ҳаан, ну, дагьҳалабжьеит, дагьҳацәҳаит, иҳәеит, уаҩҵас шәҽеиҿкаан шәшыҟашәҵа, иҳәеит, еибашьуа ауаагьы ҟалоит, иҳәеит, аха ари ҳара ҳзыҳәан зегь раасҭа ихадоу информациатә каналуп, иҳәеит, шәара шәус зынӡа даҽакуп, иҳәеит. Убыс ишыҟазгьы ҳа ҳҩызцәа аибашьра ицаз ыҟоуп, аибашьра иалгаз, иалҵыз ыҟоуп, аиааира амш иахьӡаз урҭ зегьы. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы иуадаҩын ҿыц аусура ахацыркра, иблын ателерадиоеилахәыра ахыбра, иаларҵыз аматериалқәагьы маҷым, аха иагьа ус иҟазаргьы, ҩаԥхьа иалыршахьеит ҩнаҭацыԥхьаӡа аԥсуа жәабжьқәа раҳартә аҟаҵара. Иузгәамҭаӡакәоуп аамҭа шцо, Ема. Сара ааигәакәушәа исгәалашәоит аԥсуа телехәаԥшра аусура ианалагаз амш. Аамҭа рацәаны ицеит, аха зегь шыҟац иаанхеит, Зураб. Зегь шыҟац ишԥаанхеи, ателехәаԥшра адиректорцәа шаҟаҩ рҽырыԥсаххьада? Урҭ рҽырыԥсахит, аха уареи сареи ҳшыҟаз ҳаанымхеи? Нас уи аҭышәынтәалара иазҳәами? Уааи, аекран ҳанҭыҵны, ажәлар ахьеизаз ҳнеип. Бзиоуп, аха бара бца аԥхьа, сара даҽа маҷк астудиа сааҭатәап. Ишуҭаху. Аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә еилатәара мҩаԥылгоит СССР жәлар рдиктор Ема Адлеиԥҳа. Бзиала шәаабеит иахьатәи ҳныҳәа иаҭааз зегьы. Схала амҩаԥгара сықәшәеит ҳәа сыҟоуп. Бымшәан, Ема, уажәыҵәҟьа сбыхьӡоит. Амала астудиа даара игәхьааган сыҟан, аиаша шәасҳәап. Абас ауп, знык аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура иалагаз, нас дышзаԥырымҵуа. Бара биашоуп, Ема. Аԥсуа телехәаԥшра аиубилеи иазку аныҳәатә хәылԥазы иара убас имҩаԥигоит Зураб Аргәын. Ҳаҭыр зқәу ҳныҳәа ҳациаҩызшарц арахь иааз, иара убас ателехәаԥшцәа зегьы, ишәыдаҳныҳәалоит аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса ахыҵра амш. Ари амш Аԥсны жәлар зегьы рзы ныҳәа дууп. 40 шықәса раԥхьа уи аартра ҳмилаҭ рҭоурых аҟны ихҭыс дуны иҟалеит. Аԥсуа телехәаԥшра аусура иахәҭоу ахәшьара арҭоит ҳтәыла анапхгара. Ажәа имоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳаҭыр зқәу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоалахәыра аусзуҩцәа, ажурналистцәа, арежиссиорцәа, аоператорцәа, анџьеныртә-техникатә усзуҩцәа. 40 шықәса рыҩныҵҟа шәара шәызнысыз амҩа ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра аполитикатә ҭоурых ҿыц иахәҭакуп. Аԥсуа телехәаԥшра аира, ашьақәгылара иадҳәалоуп ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы ҳажәлари ҳинтеллигенциеи рықәԥара. 1977 шықәсазы Москваҟа идәықәҵаз еицырдыруа ашәҟәы иаанартит адаҟьа ҿыц ҳреспублика аҿиара мҩаҿы. Ишыжәдыруа еиԥш, Қарҭаа акыраамҭа иаҿагылан ҳмилаҭтә телехәаԥшреи ҳуниверситети раартра, избанзар ирдыруан урҭ рҵакы, рроль, ридеологиатә нырра рымҽхак. 1978 шықәсазы аамҭалатәи асхемала аусура иалагаз аԥсуа телехәаԥшра иахьа акырӡа аҽарҭбааит. Аус руеит ауаажәлартә политикатә, акультуратә, сахьаркыратә, адокументалтә уҳәа ахырхарҭақәа аазырԥшуа аҟәшақәа. Сгәы иаанагоит, ари нахысгьы агәцаракра ҷыда роуп ҳәа аҳәынҭқарра бызшәа аиқәырхареи аларҵәареи ирызку апрограммақәа, аҿар злахәу адырраҭарақәа, асоциалтә-економикатә зҵаарақәа рзы актуалтә еицәажәарақәа. Иаԥсоу ахәшьара ҳаракы аиухьеит аԥсуа телехәаԥшреи аԥсуа радиои 1989 шықәсазы, иара убас Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраан аидеологиатә фронт аҿы ирылдыршаз аихьӡарақәа. Рџьабаа ҳаҭыр ду ҳзақәуп ҳтелехәаԥшра раԥхьатәи анапхгаҩцәа, аиҿкааҩцәа: Шамил Ԥлиа, Гәырам Амқәаб, Михаил Мархолиа, Рауль Лашәриа, Владимир Занҭариа, Руслан Ҳашыг, Иура Кәтарба, Амиран Гамгиа, Леонид Агрба, Даур Корсаиа, Даур Киут, раԥхьатәи аԥсуа дикторцәа Ема Адлеиԥҳа, Кама Џьапуаԥҳа, Зураб Аргәын, Леонид Хышба, Рауф Чепиа. Хьтәы нбанла рыхьӡқәа ануп ҳҭоурых ҿыц. Ашықәсҩыраҿы аибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, насгьы аибашьра ашьҭахь изаамҭамкәан здунеи зыԥсахыз ҳтелехәаԥшра аусзуҩцәа: Ахра Акаба, Валери Ажьиба, Лаврент Бранзиа, Автандил Гәарамиа, Гари Дбар, Асланбек Амкиа, Анзор Кәарҷелиа, Асҭамыр Саӡба, Анатоли Шониа, Џьамбул Џьапуа. Аԥсуа телехәаԥшра ацәырҵра, ателехәаԥшра аефир аҟынтәи иааиуаз раԥхьатәи ажәабжьқәа ҳажәлар даара ргәы шьҭырхуан. Иаҳгәалаҳаршәар ҟалап ҳәа иахәҭоуп, сгәы иаанагоит, избан акәзар, раԥхьаӡатәи аефир анцәырҵыз иахьеиԥш исгәалашәоит. Ҳмаҷқәан ҳаргьы, ҳҿарацәан, аха даараӡа усҟантәи аамҭа азыҳәан гәышьҭыхган, аԥсуа бызшәа игартә еиԥш иҟазҵаз, убысҟантәи аҭагылазаашьа ҳазҭаз, Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанынӡа ҳаиҳабыра, ҳаиҵбыра, ҳажәлар раԥхьагылаҩцәа, иара анационал ҟазшьаҭан абри аԥсуа телехәаԥшра ацәырҵра усҟан даара ҵакы дуун. Убри азыҳәан ари акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит ашьақәгылара иаҿыз усҟантәи аамҭа азыҳәан ҳәынҭқарра. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, шәиубилеитә ныҳәамш аҽны гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, арҿиаратә гәалаҟара бзиа, ԥхьаҟатәи ақәҿиара ҿыцқәа. Иҭабуп, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала адныҳәаларазы ажәа имоуп апарламент аппарат анапхгаҩы Вадим Бжьаниа. Ҳаҭыр зқәу Роланд Анатоли-иԥа, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит напхгара зышәҭо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аколлективи уи аветеранцәеи аԥсуа телехәаԥшра апрограмма раԥхьаӡа акәны аефир ахь ацәырҵра ҟалеижьҭеи 40 шықәса аҵра амш. Ателехәаԥшра аиашазы ҳтәылазы гәадуроуп, Аԥсны аҳәынҭқарра иқәынхо ауааԥсыра рыԥсҭазааразы аҵак ду амоуп. Аԥсуа телехәаԥшра ацәырҵра, аԥсуа интеллигенциа рзинхьчаратә қәԥара, ҳҳәынҭқарра ашьақәгылара аҭоурых иадҳәалоуп. Аԥсуа телехәаԥшра аколлектив аԥсуа жәлар рмилаҭ қәԥара иалагылан еснагь. Ҳара агәра ҳгоит, шәара ишәҟазшьоу апрофессионализм, аԥсуа уаажәларра рымаҵ аураҿы иныҟәыжәго аҭакԥхықәра аԥхьаҟагьы Аԥсны аҳәынҭқарра аизҳазыӷьара иазку шәусура ишаныԥшуа. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьаҳшьоит шәырҿиаратә гәҭакқәа рынагӡара, аҭынчра, аиааира дуқәа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аиҳабы ихьӡала Валери Емель-иԥа Кәарҷиа. Иацаҳҵоит аҳәынҭқарратә филармониа аҟынтәи ишиашоу ицо аефир. Уахатәи ҳныҳәатә хәылԥазы иалахәуп адаул асыҩцәа рансамбль. алагаламҭа дуу, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны акультура аминистрс аус зуаз, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс иҟаз, акультура афонд иахагылаз, апоет, апублицист. Емма, дызусҭоу бдыруазар? Дыздыруеит, ҳәарада. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Абзиара шәықәзааит иахьатәи агәырӷьаратә хәылԥазы иалахәу зегьы. Раԥхьаӡа иргыланы, уаанӡа иқәгылоз ишырҳәахьоу еиԥш, ҳхырхәон иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳмилаҭтә телехәаԥшра ахыҵхырҭаҿы игылаз, зегь реиҳагьы изыбзоуроу амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аветеранцәа. Телехәаԥшрагьы амилаҭ рыхдырра, рдунеихәаԥшра зырҿио ихадоу мыругоуп. Убри ажәлар еилыркаауан, убри ҳасаб азуноуп иара ҳмилаҭтә лидерцәа, ҳмилаҭтә рԥызацәа, ҳинтеллигенциа абри азҵаара зықәдыргылоз егьыҟалеит иара. Ажәлар рхьаа, ажәлар ргәынқьра зныԥшуаз ателехәаԥшра иит. 89 шықәса рзыҳәан раԥхьатәи ҳаԥсуа университет иахырҟьаны аидыслара аныҟала, ашьаарҵәыратә еидыслара, ателехәаԥшра акәхеит, иакзаҵәыкны аԥсуа телехәаԥшреи аԥсуа радиои ракәхеит, ажәлар хәыҷӡак ргәы зҟажо, ажәлар информациак обиективла ирызҭо ҳәа иҟаз. Аибашьра бааԥс ҳаналагыла, рхы ақәырҵеит, рыԥсы ақәырҵеит, арадиогьы, ателехәаԥшрагьы даараӡа аџьабаа азырбеит аинформациатә фронт аҿы иҟаз аблокада, аблокадаҵәҟьа ыҟан, ишәгәалашәоит, раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан ҳаӡбахә џьаргьы ирыздырӡомызт. Дара ақырҭқәа Шеварднаӡе исистема иашьҭуаз аинформациа акәын иҟаз. Ҩымз рыҩныҵҟала аԥсуа журналистцәа абри аблокада иҟаз ԥыххаа иҭарҵеит, аиааира абџьар зкыз, зхы ақәызҵаз, рыԥсы сакәыхшоуп, иҟарҵаз иацназго, иашьашәало афырхаҵара аадырԥшит ҳәа сахәаԥшуеит аԥсуа журналистцәа аидеологиатә фронт аҿы. Ишәыдысныҳәалоит, аиааирақәа жәгала! Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, СССР ахаан акәызҭгьы, ателехәаԥшра аиубилеи иазкны аобком аилатәара шәахәаԥшуазаарын. Аха уажәы асценахь дааҳаԥхьоит шьыжьла аԥсуа телехәаԥшраҿы шьыжьбзиа Аԥсынтәыла мҩаԥызго, хәылбыҽхала ашәа зҳәо Наур Гәынба. Ҽаанбзиала шәнеиааит, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа, даара бзиа шәызбоит. Ибаӡом, ибаӡом уаҳа амҩақәа, арҩашқәа идырбаӡеит, иҵәаӡом, иҵәаӡом сара схьаақәа, схәыцрақәа сызрылҵуам. Ибҳәа, ибҳәа, избан, бысзеи, исылаӡоит бымшәан, сгәырҩа, нас еиҭахгьы сбышьҭалап. Ушьҭа бнапы сануп, сеиқәырха, бзиа сшыббо здыруазароуп исырҳа. Уаҳа акагь бымҳәан, саҭабымҵан, исзырхынҳәып агәыӷра, аҭынчра, абзиабара. Издыруеит сара сыԥхара рацәоуп, ибзысымҳәаз ашәақәагьы рацәаӡоуп. Сгәы иҭоу еилкаа, сбыҳәоит сеиқәырха, исзырхынҳәып агәыӷра, аҭынчра, абзиабара. Ишаӡом ари аҵых ду, быҟамзар аныруеит, баша ибыруеит. Сара схәыцрақәа ибналан аҳауа иалоу, избан ҳзықәшәеи, изымҵәеи ҳажәақәа рҵакы? Ҳгәырҩа, нас еиҭахгьы сбышьҭалап. Ушьҭа бнапы сануп, сеиқәырха, бзиа сшыббо здыруазароуп исырҳа. Уаҳа акагь бымҳәан, саҭабымҵан, исзырхынҳәып агәыӷра, аҭынчра, абзиабара. Издыруеит сара сыԥха рацәоуп, ибзысымҳәаз ажәақәагьы рацәаӡоуп. Сгәы иҭоу еилкаа, сбыҳәоит сеиқәырха, исзырхам агәыӷра, аҭынчра, абзиабара. Бара ибылшоит сеиқәырха, ибдыруеит уи ада сышҭахауа. Бара ибылшоит, сбыҳәоит сеиқәырха. Ушьҭа бнапы сануп сеиқәырха, бзиа сшыббо здыруазароуп исырҳа. Уаҳа акагь бымҳәан, саҭабымҵан, исзырхам агәыӷра, аҭынчра, абзиабара. Издыруеит сара сыԥха рацәоуп, ибзысымҳәаз ажәақәагьы рацәаӡоуп. Сгәы иҭоу еилкаа, сбыҳәоит сеиқәырха, исзырхам агәыӷра, аҭынчра, абзиабара. Иҭынчра дуӡӡан, ҭабуп, даҽазныкгьы ҽаанбзиала. 25 шықәса раԥхьа аԥсуа телехәаԥшраҟны ишынҭаацәаз аус руан. Ԥсаҭа шкәакәа Амиран Гамгиа урҭ ирзиҳәалон сага Окорсаиҭах ҳәа. Уажәы асценахь дааҳаԥхьоит урҭ рыклан аҟынтәи аӡәызаҵәык ателехәаԥшраҿы иаанхаз, иахьа адиректор ихаҭыԥуаҩыс аус зуа Рада Аргәынԥҳа. Сколлегацәа, уи арҭ ирҳәаз иашаҵәҟьоуп ари, сан, Ҭина Корсаиа, лҵакыра абыс аамҭак аҟан фҩык аус анеицаҳуаз, уи иахылҿиааны, ииашаҵәҟьаны алафқәагьы даараӡа ирацәан. Саргьы зегьы ишәыдысныҳәалар сҭахуп аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса ахыҵра, аԥсуаа зегьы еицаҳзеиԥшу ари аныҳәа. Иахьа абас миссиа бзиак снапы иануп. Аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса ахыҵра инамаданы, Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны иалкаауп ҳаԥсуа телехәаԥшраҿы аџьабаа збахьоу аусзуҩцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ашьақәгылареи акыр шықәса лыҵшәа бзиала русуреи азы Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵазааит. Агәхаа Алықьса Заур-иԥа, Аӡынба Аслан Валери-иԥа, Арсҭаа Александр Александр-иԥа, Ахмедаӷли Олег Қьаазым-иԥа, Аршба Ирина Зураб-иԥҳа, Быҭәба Людмила Ремиз-иԥҳа, Кәакәасқьыр Виола Кәасҭа-иԥҳа, Палба Светлана Луди-иԥҳа. Ахьӡқәа зынашьаз рзыҳәан ара ашәҭқәеи дара аусԥҟақәеи ҳамоуп. Урҭ рышәҭонаҵы иара дара ирызкны анҵамҭа хәыҷгьы ҳамоуп. Шәыдысныҳәалоит, аҩызцәа! Иахьа ҳоператорцәагьы аусура иаҿуп. Иара убас, аԥсуа журналистикаҿы акыр шықәса лыҵшәа бзиала русуразы Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵазааит Аԥсны аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ажурналистцәа. Аџьынџьал Амра Иури-иԥҳа, Ачба Алина Оҭар-иԥҳа, Ашәба Сырма Павел-иԥҳа, Ганба Мадина Надар-иԥҳа, Гәниа Анна Иуан-иԥҳа, Џьыкырба Есма Валикәа-иԥҳа, Қьецба Асҭанда Рауль-иԥҳа, Кәакәасқьериа Манана Ӡыкәа-иԥҳа, Кәакәасқьыр Нона Кәасҭа-иԥҳа, Коӷониа Елеонора Асҭамыр-иԥҳа, Наҷҟьебиа Инна Иури-иԥҳа, Саӡба Сусана Сергеи-иԥҳа. Урҭгьы ашәҭқәеи аусқәеи ранашьахоит, анаҩс урҭ ирызку анҵамҭа хәыҷы. Аҩызцәа, ҽазнык ишәыдысныҳәалоит. Издыруеит иахьа ари ас еиԥш иҟоу ахьӡ ҳаракы занашьахаз, нас иҟоуп иахьа аԥсуа телехәаԥшраҿгьы аус зымуа, иҟоуп даҽа агентрақәа рҿы, егьырҭ даҽа телехәаԥшрақәак рҿы аус зуа, аха ҳара еснагь, ушьҭарнахыс еснагь, нас наунагӡа ҳаидызкыло аԥсуа телехәаԥшроуп, аԥсуа телехәаԥшраҿоуп зегьы ҳахьалагаз. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса ахыҵра инамаданы, жәларык ателехәаԥшра аусзуҩцәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Аҳамҭақәа ирыԥсахаз раҳаҭыр азы ишиашоу ицо аефир аҿы Хәынҵариа ихьӡ зху Денис Арухаа напхгара зиҭо жәлар ринструментқәа роркестр. Бара, Емма, биҭаама астудиахь? Сара астудиа гәхьаасымго џьушьома? Брежнев инаиркны Горбачиов иҟынӡа зыӡбахә ҳамҳәацдаз. Исгәалашәоит, Брежнев рыцҳа даныԥсыз зегьы дшаҳџьабоз, уи аҽны аефиргьы бжьаҳажьыр акәхеит. Аиеи, уи саргьы исгәалашәоит. Аха шьҭа иахьатәи аамҭахь ҳаиасып. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 25 шықәса ахыҵра иазкыз арратә парад ԥсышәала иахьымҩаԥыргаз азы атәылахьчара аминистрра аҳамҭақәа ранашьоуп Зураб Аргәыни Емма Адлеиԥҳаи. Амала Зураб традициала ишаԥу еиԥш аҳамҭақәа зырҭо ԥхьатәара дцоит. Нас ишԥаҟаҳҵари? Бареи сареи ҳцара аамҭа ааит, амҩа раҳҭароуп аҿар. Уа суқәшаҳаҭуп, иудыруеи иаҳҿыԥшуа ҟаларгьы. Аҳамҭақәа ранашьаразы асценахь иааҳаԥхьоит Аԥсны аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ, астатс-маӡаныҟәгаҩ Нодар Ԥлиа. Иара убас атәылахьчара аминистрра акадрқәа рыҟәша аиҳабы аполковник Илиа Гамсаниа. Приказ министра обороны Республики Абхазия о награждении ценным подарком. За содействие в подготовке и дикторское сопровождение Парада Победы в Отечественной войне народа Абхазии наградить именными часами министра обороны Адлейба Эмму Кемаловну. Аргун Зураба Антоновича, министра обороны Республики Абхазия, генерал армии Мераб Кишмария. Даҽазнык ишәыдысныҳәалоит, иҭабуп. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, акыр шықәса инеиԥынкылан иҳахәаԥшуаз, иаҳзыӡырҩуаз зегьы. Иҭабуп аныҳәа ҳадызныҳәаларц иааиз зегьы. Абзиараз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Абзиараз. Хәлабзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоу. Алиса, бзырҵәуои? Акыр быхьма? Ирыцҳасшьеит. Дарбан ирыцҳаушьаз, Алиса? Уазхәыци? 40 шықәса раԥхьа дара аефир ахь ианҭыҵуаз, ҳара ҳмиӡацызт. Знымзар-зны ҳаргьы абас ҳнаскьаргарцу? Алиса, знык аефир амҩаԥгара азыҳәан санаашәыԥхьа ахьгьы бара аҵәуара баҿуп, бқашь рфазшәа ибыхьи бара? Уара сгәы ԥшааит, уара иԥшааит сгәы. Баҟәыҵ акәымзар, уажәнаала даасыԥхьоит. Хәлабзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Анастәи анҵамҭа зқәуп ҳаамҭазтәи аԥсуа телехәаԥшра аусушьа. Амала уазхәыцыр, 40 шықәса ирылагӡаны ҳусушьаҿы зҽызыԥсахыз рацәамзаргьы, аха уи уажәы анҵамҭаҿы еилышәкаап. Астудиа аҭыхрақәа рзыҟаҵара имариам, аамҭеи ачҳареи рыдагьы иҷыдоу адыррақәа зҭаху усуп, алашара анаалара, абжьаҵқьара, аракурсқәа аус рыдулара, асуфлиор адәықәҵара уҳәа ирацәоуп аетапқәа. Урҭ аусқәа рынагӡаразы иаҭахуп еицҿакны аус еицызуа агәыԥ. Иаҳҳәозар, адырраҭара амҩаԥгаҩ ихықәкы анагӡаразы имч мацара акәхом. Убри аҟнытә ара иҟоуп арежиссиорцәа, урҭ рыцхырааҩцәа, алашара аус адызуло аоператорцәа. Ажәакала, еилышәкааит, 20 минуҭ иадамхаргьы ицо адырраҭара аҭаҩразы аус ду шадулатәу. Иҳәатәума нас ишиашоу ицо аефир аҽазыҟаҵарақәа рҭакԥхықәрас ирымоу. Аоператор Роберт Ломиа астудиа акәамаҵамақәа зегьы идыруеит, шаҟантәы араҟа аҭыхрақәа мҩаԥигахьоу даара дазхәыцыргьы, изымҳәаргьы ҟалап, убас ирацәоуп. Иара аԥсуа телехәаԥшраҿы ҳаамҭазы аус зуа аоператорцәа зегьы дреиҳабуп, дахаануп ҩнык изаҩызахаз ателехәаԥшра аира. Аԥсуа телехәаԥшра Аԥсны жәлар рзыҳәан, ишысҳәарагь сыздырам, даара ус дууп. Избанзар, 78 шықәса рзыҳәан имыцәеи, крымф-крымжә адәы иқәгылан, абри рнапы иҵганы иааргаз усуп. Абри ҳхамышҭлароуп зегьы ҳазусҭцәазаалакгьы, хәыҷи дуи зегьы. Абри ианаҳцәыӡ, абызшәа уцәыӡыр, уԥсынрагьы уцәыӡуеит, зегьы удгьылгьы уцәыӡуеит, зегьы уцәыӡуеит. Убриоуп, абри сызгәанала, абри аԥсуа телехәаԥшрагьы убри иаҩызоуп. Ииашаҵәҟьан, ателехәаԥшра ҳмилаҭ аҿыхҳәаагахеит. Уи анеиҿкааха нахыс изнылаз амҩа ажәлар рԥеиԥши иареи еицырзеиԥшхеит. Ателехәаԥшра аиҿкаара ашьаҭаҿы игылоу ирызхаҵом 40 шықәса нҭакәкәа ишцаз. Уи аамҭазы ателехәаԥшра атехникатә шьаҭа изныкымкәа еиҭарҿацан, ҳаамҭа иақәшәо ацифратә зырҳәо ахь ииаган, иаԥҵан хыԥхьаӡара рацәала адырраҭарақәа, убри аан рҽырԥсахеит хәбеиԥарак ажурналистцәа. 40 шықәса шырацәамгьы, усҟани уажәи еиҽҳарԥшуазар, лабҿаба иаҳбарҭоуп уажәтәи алшарақәа акыр ишеиӷьхаз. Уажәеиԥш акомпиутер дуқәа рыла ҳаиқәшәаны егьин ҳаҟаӡамызт, напыла иҩран зегьы, ақьаад аҿы иҳаҩуан. Нас аефир ахь ианҭыҵуаз, иаҳҳәозар, адиктор Ема Адлеиба лакәзар, уи убас ирманшәалан, убас еиҿартәны, апыҟҟаҳәа даԥхьан дахысуан, иҟоу шыҟаҵәҟьоу ажәлар ирызналгон, машьына заҵәык ҳаман, исгәалашәоит, уигьы Москвичин, абылтәгьы даара ипроблеман. Ажәлар аинформациа иазыԥшын, ахҭысқәа ирзыԥшын, иарбан телехәаԥшразаалакгьы хаҿрас иамоуп ажәабжьқәа. Амшеикәшара ателехәаԥшра агәеисырҭа ҳәа иашьҭоуп, иароуп аԥсуа телехәаԥшра аԥсы ахазҵо. Избан еилкаауп, ажәабжьқәа роуп ауаҩы еиҳарак дзызҿлымҳау. Ажәабжьқәа рредакциа амаҵ азызуа шьыжьнаҵы рызҵаарақәа рызбарц еизоит, ирылацәажәоит амш иалагӡаны иазгәаҭоу ахҭысқәа, ирыӡбоит ишьҭыхтәу атемақәа, аус рыдуларазы иаҭаху азҵаарақәеи. Аҭыхратә гәыԥ еиқәшәоуп, аоператорцәа ркамерақәа ирыгу-ирыбзоу гәарҭеит, ажурналист дыззааҭгылараны иҟоу атема дагәылалеит, аҭыхрақәа раан еиҳа иҭиҵаараны дыҟоуп. Оперативла еиқәыршәоу аҭыхратә гәыԥ иахьеиԥш, иҳаҩсыз 10 шықәсақәа рзеиԥшгьы ахьышәҭҳәа рус нап адыркуеит. Шықәсык инареиҳаны ателехәаԥшраҿы акорреспондентцәа аус зуа Алика Ҭраԥшьԥҳаи Наала Чхьынџьариаԥҳаи Евстафи Аԥсилтәи ихьӡ зху аиашахаҵаратә уахәама аргыларазы ахарџь аизгара шымҩаԥысуа иазкны аҭыжьымҭа аефир азы рхиара ҵас ирымоуп. Изырцәажәо Есма Ҳақԥҳа илдыруеит ателехәаԥшра аиубилеи шазгәанаҭо, лхы иархәан ажәақәак лҳәеит. Пользуясь случаем, я хочу поздравить работников телевидения, поблагодарить их за самоотверженный труд. Очень много они сделали в советское время, во время войны народу Абхазии. Поэтому, конечно, низкий поклон тем, кого нет, и тем, кто сейчас сменяет это молодое поколение. Ну, берите за пример лучшие образцы. Аԥсуа телехәаԥшраҿы шьыжьы инаркны хәлаанӡа аԥсҭазаара еилашуеит, зегьы рнапы злаку аредакциақәа рҿы еиқәдыршәо адырраҭарақәа ианаамҭоу аефир азырхиароуп. Акультуратә, аполитикатә, аспорттә жәабжьқәа, ҳауааԥсыра ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа уҳәа ателехәаԥшцәа рзы ган рацәала еибыҭоу аефир аздырхиоит, лассы-лассы ицәырҵуа ауадаҩрақәа ириааины. Ҳазҭагылоу аамҭазтәи ажурналист ари аццакра злоу, амонтаж ахархәашьа здыруа, аҭыхрақәа раан оперативла аматериал аизгара, аоператорцәеи дареи ажәада аицәажәашьа здыруа иоуп аинтерес зҵоу акы. Ажәабжьқәа рҭыжьымҭа «Амшеикәшара» ҳәа ахьӡ аҭан ҳтелехәаԥшра анышьақәгылоз, уи ахьӡ ԥсахрада иахьа уажәраанӡагьы ишаац иааиуеит. Иазгәаҭатәуп ҩ-бызшәак рыла аефир ахь иҭыҵуа адырраҭараҿы ианакәзаалакгьы аԥыжәара амоуп аԥсуа бызшәа аҭыжьымҭа. Ҳмилаҭ телехәаԥшра аусура апринципқәа ируакуп хатәы бызшәа аҿиаразы анырра аҟаҵара, уи аиқәырхара. Амра уԥши, абра изгар иамсхар ауаи? Апарламент аилатәароума, аминистрцәа реилазаара реилатәароума, егьырҭ аҳәынҭқарратә усзуҩцәа имҩаԥырго аиԥыларақәа рҿоума, зехьынџьара, сара хаҭала са стәоуп исҳәо, аԥсуа бызшәак ансаҳалак, иаразнак сӡырҩуеит, абри аҵыхәтәанынӡа иҳәарыма ҳәа, аха рыцҳарас иҳамоу ирҳәаӡом, абызшәа иалагоит, нас ииасуеит. Ԥсышәала ицәажәо интервью данҳаулак, уи ҳара ҳзы ныҳәак иаҩызоуп. Иҟоуп абызшәа здыруа, аха изымҳәо, исызҳәаӡом ҳәа анырҳәо. Аԥсуа телехәаԥшра ажәабжьқәа редакциа еиԥшгьы атематикеи арлахҿыхратә редакциақәа еиԥмырҟьаӡакәа аус руеит. Аман, ажәа рхәмар, иҟоу-иану, аамҭазтәу, Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла, аспорт адунеи, 20 шықәса иреиҳаны аефир аҿы иҟоу Аӡыхь уҳәа адырраҭарақәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Ателехәаԥшра аколлектив ажурналистцәеи амонтажҟаҵаҩцәеи аоператорцәеи уҳәа рхыԥхьаӡара ишацло еиԥш. Аԥсуа телехәаԥшра убри аан иамоу ауадаҩрақәа маҷым, жәаҳәарада, ари имԥшыр алшом аефир ахаҭабзиара. Раԥхьаӡа инаргыланы уи атехникатә ҭагылазаашьоуп изыдҳәалоу, ҳзырцәажәоз зегьы агәыӷра аадырԥшуеит, уи аҭагылазаашьа хара имгакәа еиӷьхап ҳәа. Иҳәатәума, 2-3 минуҭ ицо анҵәамҭа аефир ахь ашьҭразы аџьабаа ду шаду. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа зегьы еицҿакны ирԥыло ауадаҩрақәа риааира рҽазыршәоит Аԥсны ахи-аҵыхәеи имҩаԥысуа ахҭысқәа, ажәабжьқәа раҳасабала азнагара, атема агәылалара, аҭҵаара, ахәшьараҭара, убри аан аспециалистцәа рырцәажәара, аҭыхрақәа рымҩаԥгара, агәыԥ аҭыԥ ахь анеира, аиҿкаара уҳәа иаҭаху рацәаӡоуп. Уи ателехәаԥшра аусзуҩцәа зышьцылахьоу акоуп. Убри аан русура бзиа ибаны анагӡара иаҿуп. Убас 40 шықәса. 40 шықәса ҳзанааҭ ахь иҳамоу абзиабароуп иахьанӡагьы ҳазго. Арҭ аминуҭқәа рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысуеит ҳаныҳәатә концерт. Нарсоу, уара уахьгьы уахьӡароуп, иааурццакыроуп хәыҷык. Сара схала сзыбышьҭуа, Елиса, исзеилымкааит. Бара бсы сымцаӡои? Уара ухала асцена уанықәу, даара уанаалоит. Саргьы суахьӡап. Еилыскааит уажәшьҭа. Нала бҭыԥ аанылкылар ҳәа бшәоит, ус акәу? Мап, уара асцена уашьцыланы уҟоуп, аха сара иаҳа исзааигәоу астудиоуп, иумдыруеи? Мап, иалымӡеит ус, Алиса, ҳаиццароуп, аконцерт амҩаԥгара ҳалагароуп, ибырццакыроуп. Аи, нас, ҳдәықәшәҵа! Уабзиақәа, бзиала шәаабеит акыр иаԥсоу ҳасасцәа, ҳаҩызцәа, ҳколлегацәа зегьы. Ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсны жәлар зегьы рзы крызҵазкуа хҭысны иҟалаз аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса ахыҵра. Иахьа абра иҟоуп аԥсуа телехәаԥшра ашьақәгылара иалахәыз, раԥхьатәи ателехәаԥшра амшқәа инадыркны, иахьа уажәраанӡа иазааԥсахьоу, акыр шықәса аус зухьоу аҟазацәа ҳаиҳабацәа. Ҳара еиҵагылоу ҳаҿар, аԥсуа телехәаԥшра аусуцәа ҿарацәа, иахьеи уахеи шәҳадгылоуп. Ҳазҵаарақәа ҭагда иааншәыжьӡом. Амҩа иаша ҳақәышәҵоит, ҳапрофессионалтә ҩаӡара ҳарашәкуеит. Иҭабуп идуӡӡаны ачҳаразы, иҭабуп шәааԥсаразы. Даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи амш. Бара, Алиса, Америка аҭоурых аҿы шаҟаҩы анапхгацәа амаз бдыруа бара? Жәаҳәарада, 45-ҩык, избан? Ус анакәха, аԥсуа телехәаԥшра аҭоурых аҿы анапхгаҩцәа рхыԥхьаӡара бдыруазароуп. Умццакын, исыԥхьаӡароуп. Ибзиоуп, ибыҵасҳәап. 11-ҩык. Харитон Аҩӡбеи Мџьыҭ Хәарцкиеи аамҭа кьаҿк акәын аус ахьыруаз. Анаҩс акыраамҭа аԥсуа телехәаԥшра дахагылан Шамил Ԥлиа. Иара иаан ауп аԥсуа телехәаԥшра ашьақәгылара амҩа иананыла. Еицаадыруа Владимир Занҭариа уи ихаҭыԥуаҩыс аус иуан, нас аамҭак азы хантәаҩысгьы дыҟан. Гурам Амқәаб аԥсуа телехәаԥшра ахыҵхырҭаҿы игылаз ихаануп иахьа ателехәаԥшраҿы аус зуа аҿар реиҳараҩык ари азанааҭ рнапы аналаркыз. Ҳзааӡази амҩа ҳақәызҵази иара иоуп. Гурам Амқәаб иџьабаа даара ирацәаны иадуп аԥсуа телехәаԥшра. Руслан Ҳашыг иаамҭа иадҳәалоуп ҳтәылаҿы зегь раҵкыс иуадаҩыз ахҭысқәа, аха иагьа ус иҟазаргьы, Руслан Мкан-иԥа, шәџьабаа рацәаны иадуп аԥсуа телехәаԥшра, уи зегьы иаҳгәалашәоит, ҳаҭыргьы ақәаҳҵоит. Алхас Ҷлокәуа ҩызаҵас даҳзыҟан, даҳзааигәан, агәреибагара ҳабжьан. Аамҭа ҿыц иацны иаҳзааз Емма Хәаџьаа илылыршаз маҷӡам атехникатәи апрофессионалтә ҭагылазаашьа аԥсахреи креативлеи рызнеишьаҿы. Асахьаҭыхыҩ ҟаза Леонид Еныкь ҳколлектив иҿаҳҵааз шыҟоугьы, ҳаргьы иҳарҵаз даара ирацәоуп ҳәа сақәгәыӷуеит. Ҳара ҳҟынтәи дцеижьҭеи акритика ҳзура даҟәыҵит. Иҭышәынтәалаз иаамысҭашәаз Ҭали Џьапуаԥҳа дыҟанаҵы, ҳколлектив аҿы аԥыжәара руан аилибакаареи аизыӡырҩреи. 11-тәи ҳхантәаҩы Роланд Бганба изы акагьы ҳҳәаӡом, анаҩстәи аиубилеи аҟынӡа. Макьаназ ҳацәгьамкәа ҳнеиуеит. Уажәы асценахь даҳаԥхьоит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аиҳабы, Аԥсуа телехәаԥшра напхгара азҭоз Руслан Мкан-иԥа Ҳашыг. Сара хәыҷык информациа нарҭбааны исымоуп ҳәа сгәы иаанаго, абарҭ аҿарацәа уажәы асценахь иааиз иҳарҳәаз рацәоуп. Ԥыҭҩык ҳаҟазаап Аԥсынра. Владимир Константин-иԥа иугәалашәоит ҳәа сыҟоуп, ашәҟәыҩҩы ицәажәа еимырдон, аӡәы, ҩыџьа, ԥыҭҩык ҳаҟоуп, рҽеиҩыршон, нас шаҟаҩ аанхоз. Уи аҟынтәи абарҭ анапхгаҩцәа ҳаклуб еиҿкаазар, абри асабша мҽыша ателехәаԥшра аԥсы шьарц анаҭаху амца аус ҳшәырула, убри ала цхыраара бзиак шәзыҟаҳҵарц ҟалоит. Уи лафуп, анаҩс, аиаша шәасҳәап, сара иахьа сҭагылазаашьа хәыҷык уадаҩуп, арахь сзыцлабуа ателехәаԥшра. Арахь сахьааӡаз, иахьа уажәраанӡагьы сгәыблара зцу ателехәаԥшра. Апоет иҳәахьан, блак ҵәыуа, блак згәырӷьо изыҟалаӡом, рҩбагьы еицгәырӷьароуп, рҩбагь ма еицгәырҩароуп ҳәа. Убри аҟнынтәи сара еснагь ателехәаԥшра ибзиоу, иманшәалоу, ирықәҿиаз анызбо, уи сеигәырӷьоит, уаҵәы сара сусура иҵегьы иацхраауеит, саргьы иҵегьы даҽакы сашьҭалароуп. Абас ҳаицлабны ҳажәлар ажәабжь бзиа раҳҳәо, ҳажәлар аамҭала раԥхьаӡа аԥсуа телехәаԥшра анраҳа ишгәырӷьаз еиԥш, иахьа уажәраанӡагьы ҳаԥхьаҟагьы иҳаргәырӷьо арҿиаратә гәацԥыҳәара, аҭакԥхықәра. Сара исгәаласыршәарц сҭахуп, февраль 15, 1990 шықәса, Енвер Арџьениа, Даур Инаԥшьба, сара, ҽнак агазеҭ Аԥсны ааныжьны аԥсуа телехәаԥшрахьы усура ҳнеит. Ҳредактор изыҳәан даара ихьанҭан уи амш. Ҳаҷкәынцәан, џьара цатәума, иаатәума агазеҭ аҿы усҟан еиҿаҳкаауаз хәыҷык ҳзышьцылахьаз ыҟан. Аха ҳахьнеиз, уигьы еиҿызкаауаз ара дтәоуп, Владимир Константин-иԥа Занҭариа, лассы-лассы амаҵурақәа иԥсахуан, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы амаӡаныҟәгаҩ иҭыԥ ахь днарԥхьеит аусура. Аха Шамиль Хәыԥсин-иԥа ус иеиҳәеит: «Уоусыжьуеит абарҭ аҷкәынцәа ааугар» ҳәа. Мызкы иалагӡаны хаз-хазы дҳацәажәон, ҳаибамырдырӡакәа, нас аҵыхәтәан ҳагәҭыхақәа еибаҳҳәон, имҳәакәан ҳазцомызт. Ҳахҩык, уара абас иҳабжьаргаз анаҳҳәа, зны ихьааҳгеит, аха нас еибынаҳәаны ҳнеит. Аха усҟан ҳара иалаҳдааразеи Шамиль Хәыԥсин-иԥеи Владимир Константин-иԥеи еицәажәаны ишыҟоу адырҩаҽны Владимир Константин-иԥа аусура ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь дцеит, ҳара уа ҳаанхеит, аредактор хада дҳамамкәан. Аха уигьы саргьы сыхәозар ҟалап, нас аколлектив агәрагара сырҭеит. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра аҭакԥхықәраҿ иҟоуп анаҩс егьырҭ ажурналистика аҟәшақәа рахь инеиуа ауаа рзыҟаҵара. Абраҟа аихьӡара, сажәа иҵысхӡом, избан акәзар, аҳамҭагьы сыманы сааит. Сара ажурналистцәа реидгыла абиуџьет сымоуп, сынтәа исзацырҵоит ҳәа сарҳәоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы. Аҳамҭа ари ажәоуп, аҳамҭа ари агәалашәароуп. Шәара иахьа ишәыдырныҳәалоит абри амш Аԥсны ажурналистцәа ахьӡала Американтәи, Бырзентәылантәи, Москвантәи, Ԥсҳәынтәи. Авидеоанҵамҭа. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, от имени Союза журналистов России я поздравляю коллег-телевизионщиков Абхазии с этим замечательным юбилеем, 40-летием работы. Мне очень приятно, что на крупнейший в мире форум журналистики «Вся Россия» в Сочи приезжали президент Абхазии и глава Союза журналистов Абхазии. У нас сейчас завязываются очень хорошие дружественные взаимоотношения с руководством Союза журналистов Абхазии, с Русланом Хашигом, которого я знаю много лет по совместной работе. Сейчас я нахожусь в Афинах, где в эти дни проходят диалоги и образуется Средиземноморская, Черноморская ассоциация журналистских союзов, через которую в том числе мы будем внедрять Союз журналистов Абхазии в международные структуры. Поздравляю вас, коллеги, ещё раз от всей души. Успехов вам и радости в жизни. Я думаю, что настоящий день рождения нашего телевидения, так же, как и нашего государства, это 92-й, 93-й годы. И мы, журналисты, доказали, прежде всего, себе, что мы настоящие журналисты и что у нас настоящее прекрасное телевидение. И телевидению, и нашему народу, мудрому народу, всем нам, журналистам, придётся ещё раз доказывать, что мы и профессиональные журналисты, и мы, как граждане, достойны жить в свободной, независимой стране. Дорогие коллеги, уважаемые друзья, из тех 40 лет, которые вы сегодня празднуете, 25 я так или иначе был где-то рядом с вами. Я счастлив поздравить вас, иметь возможность поздравить вас с этим праздником здесь, в Абхазии. Мы улетаем на Псху. Я помню, что когда-то на Балканах мне сказали одну очень важную в моей жизни фразу: «Дай Бог тебе и счастье, что ты родился под вершиной горы». И на вопрос, почему под вершиной горы, чтобы никогда у тебя не было иллюзий, что ничего выше не существует. Так вот, я вам желаю новых высот, я вам желаю такой ясности и понимания важности вашей, как сегодняшнее чистое небо, а мы улетаем на Псху. Пока. Уамшыбзиа, Аԥсынтәыла! Приветствую всех сослуживцев и товарищей АГТРК. Поздравляю с 40-летним юбилеем Аԥсуа телехәаԥшра. За это время абхазское телевидение прошло славный путь, хотя и были и потери. Память об ушедших наших друзьях и товарищах всегда с нами, и она светла. А абхазскому телевидению желаю процветания, а вам, друзья, счастья, здоровья, уверенности в завтрашнем дне и всего самого наилучшего. Шьарда аамҭа, Аԥсынтәыла! Уаанбзиала, иахьа ҳаамҭақәа зырҭаз, уаанӡа изухьаз, ҳаԥхьаҟа изеируны иҟоу, ҳаицлабуа, ҳажәлар ҳаргәырӷьо, абзиара ажәабжьқәа еибаҳҳәо Анцәа ҳҟаиҵааит. Иҭабуп. Иҭабуп, Руслан. Руслан Мкан-иԥа, даара иҭабуп, аиаша азыҳәан ари ҳасценари аҿы иарбаӡамызт, имаӡан ҳара ҳзыҳәан арҭ адныҳәаларақәа, даара иҭабуп, ҳгәы иаахәеит. Иҭабуп. Асценахь даҳаԥхьоит Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа ашәаҳәаҩ қәыԥш, ахәыҷтәы ашәаҳәаратә проект «Ты супер» аҿы аиааира згаз Валериа Адлеиԥҳа. Валериа ицәырылго ашәа раԥхьаӡа акәны иналыгӡоит. Шәылԥыл! Изаҳауада, баша убжьы ургар, мчыдоуп ажәа ианамам ҵакы. Уааигәа сыҟоуп, узысшәо сурбар, бнак иухызгоит иагу напы. Ихароу мҩак ҳанылоит, уи ҳнарбоит иҿыцу адунеи, уареи сареи. Аицәақәа ҳа иаҳԥылоит, аамҭа уа иагылоит, икамуа ҳагәырҩа. Сыҟоуп уара уааигәа, сҩыза умшәакәа унеилаԥхьа, уҟаз сара сааигәа, еибаркны ҳнапқәа, цоит ҳара. Ԥхыӡла иубо, шьҭа иубоит лабҿаба, аԥсабара иреиӷьу аԥшқәа. Ихароу мҩак ҳанылоит, уи ҳнарбоит иҿыцу адунеи, уареи сареи. Аицәақәа ҳа иаҳԥылоит, аамҭа уа иагылоит, икамуа агәырҩа. Сыҟоуп уара уааигәа, сыҟоуп уара уааигәа. Умшәакәа унеила ԥхьаҟа, уҟаз сара сааигәа. Еибаркны ҳнапқәа. Сыҟоуп уааигәара. Иҭабуп, Лера. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалеиԥҳа. Иахьа араҟа иқәгылоз зегьы иазгәарҭеит шаҟа иҭоурых хҭыс дуны иҟалаз, 40 шықәса раԥхьа аԥсуа телехәаԥшра аус ианалага, шаҟа рлагала ду Аԥсны ауаажәларратә усзуҩцәа. 40 шықәса ҵит, иахьа аԥсҭазаара аҽаԥсахит, даара ирацәоуп аинформациатә хархәагақәа, аха зегь акоуп, аԥсуа телехәаԥшра иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә символқәа ируакны иаанхоит. Даара аҽарҭбааит агеографиа амҽхак, иахьа ҳара ҳанрацәажәо аԥсуаа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, егьырҭ ақалақьқәа рҿы инхо, аинтернет иахьа иамоу аресурс ала еилыркаауеит ажәабжьқәа, акультура, абызшәа, дара рмилаҭтә хдыррагьы убри ала еиқәдырхоит. Ҳара акультура министрреи ателехәаԥшреи аиҩызара ҷыдала иҳабжьоуп. Исҳәар сҭахуп, иахьа даара ишырацәоу ателехәаԥшра аефир аҿы аҟазара иазку, атеатр иазку, амузыка, алитература иазку адырраҭарақәа, ари ҳәарада ҳара ҳусураҿгьы даара иҳацхраауеит. Сара сахьаҭыхҩык иаҳасабала 2012 шықәса рзы апроект аԥшӡара амаӡара ҳалагеит, аҿиаратә гәыԥгьы ҳаргьы. Ҳгәы иаанагон ҩба-хԥа адырраҭара ааҟаҵаны ҳалгоит ҳәа, аха бжьышықәса ҳаланагалеит. Даара имариаӡам, убасҟан даара иҳацхрааит ателехәаԥшраҿы аус зуаз, аҭабуп ҳәа расҳәоит, ари акадр аҿы иубои, егьи аԥсҭазаара акадр ашьҭахь иҟои, даара еиԥшӡам. Убри аҟнытә ҭабуп ҳәа расҳәоит убри аус аҿы иҳадгылаз. Нас 2014 шықәса рзы акультура аамҭа апроект ҳамчқәа еилаҵаны иҟаҳҵеит, иахьа уажәраанӡагьы Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо акультуратә хҭыс хадақәа, имҩаԥысуа абарҭ зегьы раарԥшра иазку. Исҳәар сҭахуп, иарбан хҭысзаалакгьы Аԥсны имҩаԥысуа акультура аганахьала, урҭ ахҭысқәа зегьы еиԥшӡам. Еицырдыруа артист даама, мамзар премиерак мҩаԥысуама, архитектуратә баҟа аахьақәгәарҭама, зегь раԥхьаӡа ҳара иҳадгыло ателехәаԥшцәа, аусзуҩцәа роуп, дара роуп раԥхьаӡа ажәабжь ауаа ирызназго. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшра аусзуҩцәа, иахьа аус зуо, иахьа аус зымуо, аха даара шықәсы рацәала иазааԥсахьоу, иахьа уаҟа аус зуо аҿар. Даҽазнык ишәыдысныҳәалоит ақәҿиарақәа, аизҳара, аидеиа ссирқәа шәызцәырҵларц, убарҭ аидеиақәа аԥсҭазаарахь риагаразы адгылара, аҭагылазаашьа бзиак шәоурц. Иҭабуп. Иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университетгьы амилаҭ қәԥара иалҵшәахеит. Аԥсуа телехәаԥшреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ирыбжьоуп аимадара ӷәӷәа. Есышықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иоунажьуеит хыԥхьаӡара рацәала ажурналистцәа ҿарацәа. Урҭ рҟынтәи ирацәаҩуп иахьа ателехәаԥшраҿы аус зуа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәагьы иахьа ҳныҳәа ҳацеиҩыршоит. Уажәы адныҳәаларатә шәҟәы аԥхьаразы асценахь дааҳаԥхьоит Алхас Чхамалиа. 40 шықәса қәра дуума аҭоурых аҿы, аха ҳмилаҭ рлахьынҵа мҩазы иаҵанакуа акыр ирацәоуп. Уи иҭаӡоит епоха дуӡӡак. 40 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иабзоураны иаԥҵахеит аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны аекранқәа рҟынтә игеит адиктор ибжьы, хәылбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа. Убри инаркны, иахьа уажәраанӡа аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь иҭыҵуеит еиԥҟьарада. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса ахыҵра. Ишәзеиӷьасшьоит шәнапы злаку шәзанааҭтә усураҿы аихьӡарақәеи ақәҿиарақәеи. Шьарда аамҭа аԥсуа телехәаԥшра! Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа. Алиса, ак басҳәар сҭахуп. Иахьа даараӡа быԥшӡоуп, зегь хазыноуп, аха ахәаԥшцәа зегь зхәаԥшуа бара бымацара боуп. Ажәакала, Алиса, ари гәынамӡароуп. Асцена бареи сареи ҳзыҳәан иҭшәацәахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Схала саанбыжьыр бгәаару? Нарсоу ашәа ҳәара уҭахума? Еилыбкаазар, сааныжь ушьҭа нас. Ус акәзар, сзықәшәазоуп, уӡырзгап. Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, аҭагылазаашьа схы иархәаны ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи аныҳәа. Цәырҵит, убо, илоулакгьы цәырҵит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, афилармониа аҟынтә ишиашоу ицо аефир иацаҳҵоит. Уажәы ашәа шәзиҳәоит Нарсоу Абыхәба. Нала, Алиса, сара ашәа сшәырҳәар иаҳа еиӷьӡами? Нарсоу, асцена уара иутәуп. Иҭабуп, Алиса, иҭабуп, Нала. Ааԥын акәылԥара бакәу сара сзыҿҳәараз? Нас еилыскааит сархьан акәзаргь, иарбану сзыххаз? Бара бакәын аамҭас иҟаз, нас сызхьымӡазгьы, ба баныҟам сааигәара сыҟалом саргьы. Бара бакәын аамҭас иҟаз, нас сызхьымӡазгьы, ба баныҟам сааигәара сыҟалом саргьы. Ҳамҭас исымоу ба боуп исгәаҵаԥха, сызхьымӡазгьы уи бара боуп. Аԥсҭазаара сымам баныҟам сааигәа, баныҟам ицазаап. Ҳамҭас исымоу ба боуп исгәаҵаԥха, сызхьымӡазгьы уи бара боуп. Аԥсҭазаара сымам баныҟам сааигәа, баныҟам ицазаап, баныҟам ицазаап. Ақәа уазшәа сгәы иснаҭеит, адәахьы сымшӡеит. Адәы бықәуп, бгәы раҳаҭны, уаҳа бсымбаӡеит. Аҵх аҽазҭаз алашара, амшгьы уа илашьцеит. Исымаӡамкәа уаҳа ԥсгара, сшәымырҩо санхеит. Аҵх аҽазҭаз алашара, амшгьы уа илашьцеит. Исымаӡамкәа уаҳа ԥсгара, сшәымырҩо санхеит. Ҳамҭас исымоу ба боуп исгәаҵаԥха, сызхьымӡазгьы уи бара боуп. Аԥсҭазаара сымам баныҟам сааигәа, баныҟам ицазаап. Ҳамҭас исымоу ба боуп исгәаҵаԥха, сызхьымӡазгьы уи бара боуп. Аԥсҭазаара сымам баныҟам сааигәа, баныҟам ицазаап. акәашаратә гәыԥ Аԥсны. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа азкуп аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа акадр анҭыҵ рыԥсҭазаашьа. Ҳтелехәаԥшцәа, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ҳефир иԥҟьеит. Аҭамзаара шьҭаҳҵоит. Ишәыдаагалоит даҽа нҵамҭак. Шәнаԥшы аекран ахь. Выгнали меня. Шәусура нҵәаӡом. Ферида, шаҟа ҵуеи? Фарида сыхьӡуп. Фарида. Я красивая? Да, да. Куда денешься от красоты? Чёрт побери. Нахьхьи ҳшаҿыз арахь ҳааит, ицоит. Я смешно. Ҳамидан, ара бааи, бтекст аҿы иашаӡамкәа ибҩит. Убри камера, камера убри. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа иацаҳҵоит ҳныҳәатә ҭыжьымҭа. Нала, Алиса, илшәыргар уи шьҭа ицәажәо бара, Алиса, асценаҿ иҟоу, аекранаҿ иҟоу, Алиса, ибаҳахьоума ажәабжь ҿыц? Ашәаџьҳәарақәа дырхынҳәуеит рҳәеит, урҭ ирыԥхьогь бара бакәхоит. Гәык-ԥсыкала ибыдысныҳәалоит, Алиса. Уара, Нарсоу, ари илҳәо закәи? Акруаҳахьоума? Баша агәы кабмыжьын, Алиса, ателехәаԥшраҿы иҟоу адырраҭарақәа зегьы раҵкыс ареитинг змаз акы акәын ашәаџьҳәарақәеи адышшыларақәеи. Баргьы бреитинг иацлоит уажәшьҭа. Уара, Нарсоу, сара ареитингқәа ирышьҭоу сакәым. Наала, еиҳаҳә ҳконцерттә программаҿы анаҩс иҟоу. Уажәы асценахь иааҳаԥхьоит аишьцәа Дениси Ҭемыри Ҳагаа. Иарҳәа, иарҳәа сылашара, иарҳәа лабџьанқәа. Сыҟазароуп ааигәара, саҿашәеит быцәгәыр. Саԥынҽыхеит сыбла еиқәара, ишәтәит иҽзаҵа. Сыкәша-мыкәша аԥсабара, иԥсахьеит зынӡа. Саԥхьагылоуп сылашара, ашәа ҵысхуеит сыгәеиҳара. Ашәа ҳарак ду сызҟазам, аха бзиа избоит. Иԥшӡоу абжьы са исхазар, баргьы ибгәаԥхоит. Аха уи абаҳԥырхагоу, ишәаиҳәоит ҳақәа. Анасыԥ ахь ҳамҩа анаго, еиқәыршәоуп нымха. Саԥхьагылоуп сылашара, ашәа ҵысхуеит сыгәеиҳара. Саԥхьагылоуп сылашара, ашәа ҵысхуеит сыгәеиҳара. Иҭабуп, Тимур, Денис. Шәиԥыл Александр Шоуа! Хочу вам сказать, что стоял у самых-самых истоков, выступая внутри старого здания телевидения, записываясь в составе детского музыкального коллектива «Анбан» из города Очамчиры. Мне было 10 лет, коллективу было 5, то есть телевидению было 5. Вот, и очень приятно, что мы проходим это время и эту жизнь вместе, и какие-то юбилеи отмечаем и празднуем тоже вместе. Всех с праздником поздравляю. Сколько ещё воды утечёт, не вернётся обратно, исчезнет во тьме безвозвратно? Сколько любимых имён останется в сердце навечно и будет звучать бесконечно. Последнее слово сказать и проститься пока до вечера. Твой голос в толпе не узнать и уйти почти незамеченным. Самолёты Европа, Азия, поезда Москва, Абхазия мне расскажут о том, что было не всерьёз. Самолёты Европа, Азия, поезда Москва, Абхазия. И только вы сейчас причина этих слёз. И только вы сейчас причина этих слёз. Поздно, погаснет свет, и что-то опять повторится, и снова вода будет литься. Поздно, не нужно искать ни правды, ни лжи, ни ошибок, ни взглядов, ни слов, ни улыбок. Последние письма читать и проститься, увидеть прошлое, душой расставание принять и, наверное, помнить хорошее. Самолёты Европа, Азия, поезда Москва, Абхазия мне расскажут о том, что было не всерьёз. Самолёты Европа, Азия, поезда Москва, Абхазия. И только вы сейчас причина этих слёз. И только вы сейчас причина этих слёз. Самолёты Европа, Азия, поезда Москва, Абхазия мне расскажут о том, что было не всерьёз. Самолёты Европа, Азия, поезда Москва, Абхазия. И только вы сейчас причина этих слёз. И только вы сейчас причина этих слёз. И только вы сейчас причина этих слёз. Спасибо большое. Спасибо огромное. Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every night and day, I've got name. How my blood aches with every step in time. I remember your name. I remember your breath. And the smile you fake. Every time you stay, I'll be watching you. Every bone you break, every smile you fake, I'll be watching you. Every breath you take, every move you make, every bone you break, I'll be watching you. Every single day, every word you say, I'll be watching you. Every breath you take, every move you make, I'll be watching you. Every single day, every word you say. С праздником, с юбилеем! Живите 100 лет! I'll be watching you. Yeah! Спасибо! Абри ала ҳконцерт официалтә хәҭа хыркәшоуп. Убри аҟнытә, аԥсуа телехәаԥшра агимн ҿыц анагӡаразы асценахь иааҳаԥхьоит ҳколлегацәа, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа зегьы. Амала аимпра шәмыццакын, уи ашьҭахь ишәзыԥшуп даҽа ҳамҭакгьы. Аха макьана уи маӡоуп, уажәазы агимн еицаҳҳәап. Ҳашәзыԥшуп, ателехәаԥшра аусзуҩцәа зегьы. Шәхал, шәыԥхамшьан. Ажәақәа иҩит Абзагә Аҟәлыхьба, амузыка Анри Гәымба. Ажәҩан ҳзыԥшуеит, иадгыла иӡырҩуеит, арҩаш шьыжьы имыргакәа абжьы. Иҳацуп алашара, илашоу амш еиԥшара. Иҿыхоит амра, иааиуа уаҵәгьы, ҳанижьуам ҳхала ҳанцәагьы. Игәырӷьоит ҳгәы, ҳаԥсы, ҳтәыла ихиоу, ҳтәыла хәыҷ Аԥсны азы. Ҳгәаҵа иаԥшәымоу, ҭыхран иҳамоу, ҳгәыӷра зхьыԥшра уара. Аԥсуа телехәаԥшра, ҳгәаҵа иаԥшәымоу, ҭыхран иҳамоу уара. Аԥсуа телехәаԥшра. Геи-шьхеи ирхыҩуа, ахрақәа ирҿыҩуа.